Ni? Nagre-record ba't gaya man? Kamusta mga gayam? Kamusta nga iti aldaw yo? Tatta nga video, pag-istoryaan tayo manan, dahil yung mga nahilig agbantay, iti pinagbiag tayo mga gayam. Amuyo, pasalamatan nyo, dagiti tattao nga naghilig agbantay, iti pinagbiag tayo, apaya. Kumbaga, artista kita mga gayam, or kasla artista tayo kanyada. Amum ke ay idolin na tayo ta awan ti sabali nga banbantayan kundi pinagbiag tayo, di ba? Iso nga pasalamatan nyo suda gayam. Urayan yaman ti istoryada ti sabali nga tawo nga sika kastoy agararami da ti istorya nga makapirdi kanyam. Pasalamatan latta. No mabalbalin nga ikang peso dati kwarta no dati sweldo da binulan, di ba? Tano may latta ti pinag chismis na kanyam ba? Katawaam latta gayam ura niya ti bagpagada. So nga kita nahihitat tao nga nahilig ang pantay ti pinabiyag ti sa bali nga tawo, shout out kanyayo mga auntie kan mga angkol. Dapat gani ikan suda ti sweldo nga binulan, tanuhaan tamot marigatan nga agsasao, di ba? Nagrigat kay ag panunot agaramid ti istorya nga madigpaypay so awan laki di bantayan na kayo latta, di ba? Ada makita na barbarong magamit ichismis na dyan sa bali nga tao nga ni kastoy daman barbaro na gamitin nangalalaan naman ng kwartan. Nako, nakita na lang nga barbaro lang ang cellphone mo, agaramit istoryan ichismis namanen. Nako, so nga gayang pasalamatan nyo dagiti tao nga nahilig agbantay ti pinagbiagyo, mabalbalin pakanin nyo ikanyo ti sweldoda tano ganado damot nga agbantay kanyayo amom no madi nga kanyada awan na madi nga sikat na baryoyo. Pasalamatan nyo iso dagayam ta no madida kayo is istorya madi kayo nga nasikat, di ba? Iso nga kita nahilig ng bantay ti sa bali pinagbiag ka tao, idol kayo nga talaga. Sige, bye bye.